चिकलाबा सहरगी मिनिन ताद्रबा उसिक वयागी खोंजलतना थमोइबा सुमहत्पा ngamba amadi phawri nungsi khungang asibo loyalam kawi mahaksibo pat asida satliba tharo thambal masu ayengba kanagi pukning hunabagi masa oiri yengki bada mitpham hongba yadana ningthise ifada phasai chingmai de uriba ujan pambi pareng lamgi sekla singna pata saktariba prakiti imana pibiba mahausagi khudol oiriba kusem yaudana phasai lairang mana laika fanna pugaina satringai pomsat nabi lairang oiringai laikhoktagi hektatuna khunba yada manghanba lisatla khoimu oibana khoigi lairang laisa tamlakpada mi hauduna pat thadatpadi taibang lisat oibra nongsu thili churi lambigi matai oirap tauna napi ani do satin tuplaga lakminari ayingba nuksit amasto maikai salai khangdana sabu kana su humjilakpada tupliba satin do paithokiduna pungzot zoli ingba phauda nongmabu pamjabi napi do pangsongdo songba sani kungkutta lairiba anaibe singduda makhongdo thadaduna sanari nong maraksida irang langjabi angang mana kongkutta lairiba isingdo khandana sanari nungsibi angang mana nongzo marak asida ingba phaudana nongmagi nungaiba khangjari makhoi anina chaliba asigi mangda makhut namana satin pai namana cycle do mamai sumduna arepa laita makhongduna otona tharakli chaliba napi ani sigi mangda cycle do phaina khamjeli chalamba do leptuna leichina tomthel lambi thakano hando aina yaba pidringai chatpa yakhiroi ingmane kawrakpada labuta tasinjani ko aina ma thoingi thiri aduga nangi nongsida romance toriba nang sak pro jaktuda sum haibe wani nathau nathau sabirano ithau oibagini taning dejo ani den hainariba wahai singdo taraga yaisna tamina machin khumduna noi yawbadi yawsilude wari duda tamthen yaisna de yenglaga jiyai ma haisi yaning bro ne ni gi mari se lawyer ngasigi hayoba leisina haise ayaning de nang marak de leptuna sum leithokpado taladuna yaisna na wado samjale tamthen yumda halase nangi leisilse angawbini maga managano hoije leichel mase yaisna na angawbini haibagi thauningliba oiri male masin masado pomthoktuna mana mang thaduna gamgam sakre sauri bani haiduna hannaga yenglamdana magi masingdo horaktuna tung hana yengluda chalibani ahing tanglo achikpada kaujeng harogi makhol natana kanagi suta khidre tumna himna ba matam oibana ahing magi asikpado thugaiduna lupa amagi asaubado phathaba ngamjada akanba khonjalna hairakpani aigi ignaba mata kuina thamba pamde yeknaba made loishinkhiba tabani phone dagi nupaduna sir masi mangak yam haigali maror su chumde haiba ngangba magi masada ambada changde phare first morning da ai mafam da lakani nakhoina mabu section asena hoi sir asi haidina call do napa mana kakle na haki mamangda asabu utkhiba sakham do thuna hanjin khiduna irem lemba maithong amo oikre ma ahing se tumba yare haiba khangle nong hangkhibagi ingli su tawri thonawdagi humjilakliba ayingba nuksituna masa pumba inghali khudangda siriba gari do yenglubada baro makhai taramle tumba saba sangnai dabase mathau amo oina lakli makhuna paiba phone do data on tawduna kanadano ama text thajale message do sindi tawdri yengbarsu yengdri ngahak sung yenglamlaga off tawduna tumba themkhre mami do isilo haibadi yade pangduna damakle ole ahingduda maku gobi ujek mado pakna tumthaba yade napado saugatkhiba phingakhiba duna tumba yadaduna phuk hagole aduga makhongdo yanthaduna family phone lamduna on tarakpada ngasai mana thakhiba message tugi reply lerami whatsapp jangduna message ama type tawri nanga wari sadabasa ayang wana lele boring su isase mane thakhibaga message do read tawkhre second phade message ama paisale nanakdala aga
ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯋꯥꯍꯩ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯕꯣꯔꯤꯡ ꯆꯨꯕ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ? ꯐꯅꯤ. ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯇꯨꯝꯕ ꯊꯦꯝꯕꯤꯌꯨꯔꯥ? ꯊꯦꯝꯂꯛꯑꯣ. ꯊꯥꯔꯤꯕ ꯃꯦꯁꯦꯖꯇꯨꯒꯤ ꯔꯤꯄ꯭ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯄꯤꯔꯛꯇ ꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯥꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯀꯣꯜꯗꯣ ꯔꯤꯁꯤꯞ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯦ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ. ꯇꯦꯟꯇꯛꯄ ꯋꯥꯍꯩꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ. ꯇꯞꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯤꯞꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ. ꯀꯣꯜꯗꯨ ꯀꯛꯇꯦ, ꯄꯥꯏꯍꯜꯂꯤ. ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯁꯨ ꯋꯥꯗꯤ ꯉꯥꯡꯗꯦ, ꯇꯨꯝꯕ ꯁꯪꯕꯤꯔꯤ. ꯊꯦꯡꯅ ꯇꯨꯝꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯕꯅꯔꯥ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯛꯇꯣꯝꯗ ꯂꯩꯔꯐꯥꯎ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯇ꯭ꯔꯤ. ꯃꯁꯤꯟ ꯌꯥꯝꯃꯤ ꯈꯪꯅ ꯇꯨꯝꯁꯤꯟꯕꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯦ. ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯐꯣꯟꯗꯣ ꯚꯥꯏꯕ꯭ꯔꯦꯠ ꯂꯥꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨꯗ ꯂꯥꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯏꯈꯠꯂꯤ. ꯍꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯅꯪꯗ꯭ꯔꯤ. ꯐꯣꯟꯗꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯈꯔ ꯐꯤꯡꯕ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯁꯔ, ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯎꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯃꯤꯠ ꯑꯅꯤꯗꯣ ꯁꯠ ꯄꯥꯡꯊꯣꯔꯛꯏ. ꯀꯣꯜꯗꯣ ꯐꯠꯀꯛꯏ, ꯄꯥꯎꯈꯨꯝꯗꯤ ꯄꯤꯈꯤꯗꯦ. ꯁꯨꯞꯂꯤꯕ ꯐꯩꯖꯨꯞꯇꯣ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯕꯥꯠꯔꯨꯝꯗ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ. ꯌꯥꯍꯧ ꯉꯟꯕ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯥꯈꯞ ꯇꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ. ꯆꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯏꯀꯣꯏ ꯀꯣꯏꯗꯦ, ꯐꯠ ꯆꯪꯂꯩ. ꯈꯪꯅꯔꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯉꯥꯏ ꯃꯥꯅ ꯉꯁꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯎꯠꯂꯤꯕ ꯃꯑꯣꯡꯁꯤ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯥ ꯂꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯊꯕꯥꯗꯣ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯏꯔꯨ ꯂꯨꯖꯩ ꯈꯪꯗꯦ, ꯂꯨꯖꯗꯦ ꯈꯪꯗꯦ. ꯃꯁꯝ ꯃꯅꯥꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯍꯨꯟꯗꯣ ꯀꯥꯡꯂꯛꯏ. ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯂꯧꯔꯒꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯏꯁꯦ? ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯎꯁꯤꯠꯄ ꯃꯤꯁꯤ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯏ. ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯟꯖꯤꯟꯗꯅ ꯈꯨꯝꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯗ ꯀꯅꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯈꯤꯗꯣꯏꯅꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯕ ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯍꯩ, ꯆꯠꯅꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯀꯅꯨ. ꯑꯩꯅꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯅ ꯇꯧꯒꯦ. ꯀꯗꯥꯏꯅꯣ? ꯆꯥꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯟꯕꯤꯒꯦ, ꯍꯟꯇꯣꯔꯛꯑꯣ. ꯍꯩꯄꯥ ꯁꯥꯅ ꯃꯥꯅ ꯍꯩꯔꯕꯗꯧꯅ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯕꯅ ꯆꯥꯗꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯣꯜꯍꯜꯂꯤ. ꯏꯁꯤꯡꯗꯣ ꯁꯧꯐꯥꯠꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯆꯤꯅꯤꯗꯣ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯤ. ꯁꯦꯀꯦꯟ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯉꯥꯡꯈꯤꯕ ꯋꯥꯗꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗꯗꯤ ꯑꯔꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯗꯦ. ꯑꯣꯟꯅ ꯇꯩꯅꯕ ꯊꯕꯛꯅꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ. ꯊꯕꯥꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕꯇꯃꯛ ꯌꯦꯡꯉꯤ, ꯀꯩꯁꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯨꯗꯦ. ꯋꯥꯈꯜꯗꯁꯨ ꯈꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯏ. ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯆꯥꯁꯤꯗꯤ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯊꯛꯄ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯥꯔꯦ. ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯏꯕꯨꯡ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯤꯅꯤ. ꯈꯟꯅ ꯈꯟꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯌꯦꯡꯁꯤꯜꯂꯤ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯃꯤ ꯂꯥꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯦꯙꯥꯁꯨ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯅ ꯆꯥ ꯂꯣꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯊꯃꯣꯏꯗ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯤ. ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ, ꯅꯨꯡꯁꯤꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯃꯃꯥ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯃꯦꯙꯥꯅ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯅ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯕꯨ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯅꯤꯡꯕꯅꯤ. ꯃꯆꯥꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯥꯅ ꯄꯣꯛꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯗꯨꯅ ꯑꯅꯤꯡꯕ ꯇꯧꯕꯁꯤ ꯉꯁꯤ ꯉꯔꯥꯡꯇ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯦ. ꯃꯃꯥꯡꯗꯁꯨ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ. ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯁꯨ ꯅꯥꯀꯣꯡꯗ ꯍꯥꯞꯂꯨꯗꯕꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯁꯤꯜꯂꯨꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯕꯨꯗꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ. ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯏꯗꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯕꯤ ꯃꯃꯧ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ. ꯅꯥꯀꯟꯗ ꯐꯝꯂꯤꯕꯤ ꯊꯕꯥꯗꯤ ꯑꯅꯤꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯛꯇꯣ ꯌꯦꯡꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯅꯤ. ꯊꯣꯏꯕꯅ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯆꯪꯂꯛꯄꯒ ꯋꯥꯏꯅꯔꯨꯔꯦ. ꯊꯣꯏꯕ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯤꯆꯟꯗ ꯆꯪꯗꯣꯏꯁꯦ ꯆꯥꯒ ꯂꯥꯝꯂꯕ꯭ꯔꯣ? ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯍꯪꯒꯦꯅ ꯆꯪꯂꯛꯄꯅꯤꯅꯦ. ꯆꯪꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯅꯦꯅꯦꯅꯦ ꯅꯣꯏꯒꯤ ꯆꯥ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯑꯃꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯁꯦ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯜꯂꯒꯦꯀꯣ. ꯈꯪꯍꯧꯗꯕꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯏ, ꯀꯅꯥ ꯆꯪꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ. ꯁꯅꯥꯍꯟꯕꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯣ ꯚꯥꯞ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯋꯥꯠꯂꯗꯨꯅ ꯅꯦꯅꯦ, ꯀꯅꯥ ꯂꯥꯛꯀꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯂꯥꯛꯍꯧꯕꯅꯤ, ꯁꯥꯕ ꯂꯣꯏꯗ꯭ꯔꯤꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯣ. ꯃꯈꯥ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯅ ꯍꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯒꯁꯨ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯂꯦ. ꯏꯁꯨꯛ ꯁꯨꯛꯅ ꯃꯀꯣꯛꯇꯣ ꯍꯣꯠꯂꯒ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯆꯤꯟꯗꯁꯨ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤ. ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯗꯅ ꯂꯥꯛꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦꯕ. ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯆꯥꯒꯗꯨ ꯅꯪꯅ ꯂꯣꯟꯕ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ. ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯆꯥꯒ 12ꯗ ꯊꯛꯇꯣꯏꯔ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯃꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯃꯨꯔꯨꯝ ꯁꯣꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯥꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯇꯥꯍꯧꯔꯗꯨꯅ ꯀꯣꯔꯧꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ. ꯑꯌꯨꯛꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯏꯁꯧꯅꯣ ꯅꯪꯒꯤꯗꯨꯅ? ꯆꯥ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ, ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯕꯤꯔꯨꯆꯣ. ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯇꯥꯔꯨꯗ꯭ꯔꯁꯨ ꯌꯥꯔꯦ. ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯆꯦꯛꯂꯥꯗꯣ. ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯆꯦꯛꯂꯥ ꯍꯥꯏꯕꯣ? ꯏꯕꯣꯅꯁꯨ ꯒ꯭ꯌꯥꯟ ꯇꯥꯃꯟꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯇꯥꯔꯒꯕꯨ ꯍꯪꯈꯤꯗ꯭ꯔꯣ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ? ꯊꯣꯏꯁꯅꯥꯗꯣ, ꯏꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝ ꯄꯥꯝꯖꯕꯤꯗꯣ, ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ. ꯆꯥꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯂꯣꯜꯂꯤ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯎꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣ. ꯍꯥ, ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ? ꯅꯦꯅꯦꯅꯕꯨꯗꯤ ꯃꯥ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯂꯣꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯍꯧꯕꯅꯤ. ꯆꯠꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒ ꯀꯔꯤꯝꯇ ꯆꯥꯗꯅ ꯆꯠꯂꯗꯤ ꯁꯤꯔꯅꯦꯃꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯣ. ꯁꯤꯗꯅꯕ ꯍꯣꯇꯦꯜꯗꯔ ꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤ. ꯍꯣꯏꯅꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯔꯅꯤ.
Wari khangdraso tadrabaso nupa aniduna ingit tawrami lao haibagum. Lairiba ataiduso tung inaduna mari thoknakre. Nganba khudang gari du sina kisanda sanglei. Thengli sado piro haibagi maongni. Kana kidawri haibadi yengluba nate. Nganba sastareire. Nupi khonjal da phat yengkhalei. Masana hinadre haina khanjaba nupi masi ngasi so magi yumda leirambasini asaubi oiriba. Pirakliba sandu lawduna thaktabi makhada zor hidaki. Masagi asigumlaba haunalosa khangdaba matawsini mama medhana sauribase. Mana hek pokjaba masa oirabasu mayamba singa wakhalon yamna kheni. Adon atangni haiduna kithok makthokna yoklubana phibam siyawkhibani. Mapanda lairakpagi haunabi mapangi sajatti chatli hongba leitri. Adubu kana khangba miyoibagi punsi tamba ngamde hainaribani. Maga nakna loinaba nupiso masing yami. Ka hena nakna loinabadi kharatani. Ngasi fauda masagi thaba amata asoiba lehendana ngamnaba hotnarakpa ngaktani. Masimakna mapabung na magi thabak tangkhai ama maza atombada sinabani. Ikaibadi thambo thamko. Nupa mana tawrido asaubo oiraklabani thoisnase. Kari nungi sado birubano haina sukhali. Nganba mana hinandaba misa amana mangda leplaba sidadi walang sungangdi. Ngangliba mamit aniduna thoisnada sauni yingli. Mana khankiba ningkiba thabakta mai paktana tokri paktuna ta sulakli. Masagi mi yengi archa khanglaba mamado thoisna ikai khrani haiduna jaithalei. Ibunga maza nana ngasi imagi mangda uliba sikarino. Ikai ba piri bra imabo. Ima isa thoisna se nanga piklingai dagi larik taminarakpa natro. Ima nasadalana lawkhino. Lawbu lawdaba haiba ama mu leitre. Nang nasana imana haibada yare haikibadai. Leithokpa yanaba pakhumni. Kari haiba ima boi kaiba piganuko. Thoisna aigi marupni. Mama sana isa maru amani khallo haina imana khara haibiu. Latpa tawda wahai khardo hairamduna thoki. Meda jangsilaktuna thoisna ki makokta nanthaduna nuksina hairi. Bema thamoi piksangano. Ima leisidi mana yadaba yabrane. Ima yaisna manaw nupina school chatpagi loisiliba do masi yakseli. Chaiduna leiriba lairik mayamdo mafam sana thamduna loiseli. Selibe school gi phanekto tilai khumbi suri masado. Haika hitabaga awaba amani. Mawang maril tada phanekto marai tamli. Makhana chonthaduna mathaktuna kauri setlibado. Nupagi mihulawba manaw nupi ase ngangnabada yaisna thaba ama haplabani. Che phanisi setabi sakhrage ayam hinandeba. Jan nupi ama oiradi phanik setpa hidawni nupa dawna tarakano. Hainande nangbu nuparo nupadi phanik setabani nang nupa olage haibro. Leichil mazin mazadu pomthoktuna nupa aingonda nupa olage haibrai. Taningdeko. Che nanabu yam phatte aigi awabase khangbide. Yaisna manaw nupigi phanekto ningthina mawang tana phajana sepikre. Marai tamlambaduso tamkhidre yamna haina sekre. Se si oiradi phajaredana. Phajade kaida phajarino. Angang masana tawba ningai amadagi khara khit hele manaw nupina tawribase. Angang ni khandoktuna thoina ngang sakpa tawrudi mapungning nungsikhini haina. Mapanda kanagumba amana kaubagi makhol tabadada yaisna thori. Tamthina sumangda leptuna leiramba aduda mamonokna. Tamthin nangla abo. Hoise chansuloirabani thoglaani. Masinong phadokte hauba yabajani. Aidana sum haule. Magidi hainabi oirabani thengbase ngallo haibase yam sawani. Leisil bekto yana thoraklaga masida manam namhali. Che aisalukige. Phajana chaluko. Hoise Leisil tamthinda amu asinduna oi law thenge. Hoi laksare tomboy. Tomboy ga hairakpanduda leitil thamoida harauri. Mapan thoknadi uthorakti magi haraubado. Tomthina cycle du thauduna anido lakminari. School duso panglaplapana tabaga kuihaude yaukhibana hale. Cycle do mafam sana matai amada solon silamduna thanamlaga punna amuk sangminarakle. Class to the Ramba Satra Kara, Makoy any Ubada, Usitana Hari,
bai ani se yam chanadro nupa amana hoine fada busanarine amana amo yai nopti nupa ma de thawaina taru dabana magi bench da phamkhre adabu nupi ma de sauning bana masado phathabada awabani mina laksaba yadabaga oiri khatnarasira haiba phawso khalakli bek to da mamai do silaga asawbado nemthanaba hotnari class do satra yamde nupa nupi punna kontra khaktani tamliba bel su taraduna oja su sanglaktuna class to hokre mallaba building amagi mathaktani tungon thoktuna lepliba nupa do wa ngangde kana lai haibaso yengthokte pocket makul ani do humjanduna lepli nakan da lairiba nupa khara do kibana maklap nikpa yawnare lawsiliriba sanfam do handora u hairakani masigi wakhalsina amana amada yengnare humni matam pige sifawgi manungda fangnaba thiyo hoi sir aikhoi fangnaba thijagi thengnaba mafamda hingna thamgana fazana haibada yadrabanina aigi yaknabani maso sangfata pa wahi mate ama hairamlaga nupado akhaba mino ama noklamlaga mafamdo thadautuna sakri lehawriba singdo makokta makut hapa yawnari hai singna tawba thabak amada makhoi asaiba laikhibra haiba wahangse masa masada hangnari school suti tharaduna halakpagi lambida anido kana khatnari amana haiba amana tade marai ngaktani angang masa amadagi henbani napisi mana khankibase hongande phangdana tokte datom pata thambal hekko saluse noise ayna fubini phura gaiso aidigi jai aduna ngamoi ko ngasi tane haba khangde nang sasi yaroidro yar maningda tongliba napi mado phanchong thakre aduga mokhang me laga ai pata chale asi haiduna leichendo mangde hengatuna patamna sakre tomthen ningai kan bi magi ningai da cycle do indana tanari leijil ngai khoi bane tasina da chale nupa dana harido phanek do khara ta khana pairaga chensa chatkre nupi do nupa ma di humang kangli tanarakpada ngai haki matung da patu yorakle maset amate ising uba phangda saliba thambal singdu ubada leisil patakum duna thambal do bo heketari tingtholiba makhut ado nupa ma na kanthali pachida lupkhradi kanana khunbi doino lupoya pang hayeng wene heglase ngasigidi yumda halase wahana laga thambal hektana hankhiba ngamoi ningai to brobo chaijani he pang nang jakhrojo la odila adu hairaga leisilge makhut pairaga chingba hori chena paisan khiba oibana nanthokpada wana thokle leisil mana ngamduna makhut nan thokle aduga tomthengi masamda phoire nang khangbra nungai bri ngunang tomthen so leisingi makhut machado thadokna bohone ngai hakti muknari anido chokthara male phoiriba masamdo thadoktuna makhada tariba nungdo khunduna thomle cycle do ili chena tung hanadi yenglaktre nupi magi masingduda leisin sutoklaga kapning tawna mayumda hale